Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini kita pergantian jenama pengiring mesin cuci merek Samsung, teman-teman ya. Ini daerah Beruntung Jaya. Nah, ini teknisi kita. Nah, ini tinggal perakitan kabel saja lagi ini. Yang mesinnya sudah dipasang, nah tuh, mesin baru. Ini garansi kita 1 bulan, teman-teman ya. Nah, ini ada nomor telepon. Nah, teman-teman ya, kalau mau 0853 8670 7013. Nah, oke, mem elektronik untuk wilayah Banjarmasin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.